ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku fakahaofaki atu he muʻa ni, kae ʻatā ke u fai ha kiʻi talanoa maʻa ʻetau fānau. Mālō e lelei fānau. ʻOku mou fēfē hake? Mālō fānau. Ko ʻetau malanga he pongipongi ni, ko ʻetau fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu ʻe 50 he ʻaho ni, ʻa e fuʻu kolosi ko ia ʻoku toka ʻi tuʻa ʻi he kelekele ʻoku hingoa ko Pulelaʻā. Ko e ʻapi eni ʻo Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, ko e ʻuluaki tuʻi Kalisitiane ʻo Tonga. Ko e tuʻi mālohi ʻaupito ʻa Tāufaʻāhau. Pea naʻe ui he kakai ko Lopaukamea. Ko e hingoa fakatenetene ki heʻene toʻa, mo ʻene poto mo mālohi heʻene ngaahi feinga tau naʻe fakahoko. ʻI heʻene hoko ko e Kalisitiane, naʻa ne tui ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua moʻui. Pea ko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne pekia he kolosi. Pea ko ia ʻe tui pīkitai ki ai, te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata hili ʻene moʻui ʻi māmani. Ko ia ai, naʻe ʻikai toe lotu ia ki ha ngaahi ʻotua naʻe faʻa lotu mo manavahē ki ai, he teʻeki ke ne hoko ko e Kalisitiane. Ka ʻi he ʻaho ʻe taha, naʻe folau mai ʻa Tāufaʻāhau fakataha mo Faifekau Pita Vī mo ʻene kau tangata mei Tongatapu ki Haʻapai ni. ʻIloange pē kuo ne fakatokangaʻi atu ʻa Taufaʻātahi ko e fuʻu ʻanga naʻe faʻa lotu ki ai ʻa Tāufaʻāhau, he teʻeki ke ne hoko ko e Kalisitiane. Ko e fuʻu ʻanga lahi mo fakamanavahē ʻoku ʻasi hake ofi mai ki hono vaka. Naʻe pehē leva ʻe Tāufaʻāhau ke ne veloʻi ʻaki ʻa Taufaʻātahi ʻaki hono tau. Kapau ʻe tau pea mahino ʻoku mālohi ange mo moʻoni ange ʻa e ʻOtua kuo lotu ki ai, pea ka hala, pea tā ʻoku moʻoni mo mālohi ange pē ʻa Taufaʻātahi mo hono ngaahi ʻotua muʻa. Meʻapango, naʻe hala ʻene veloʻi ʻa Taufaʻātahi, pea mole ai mo hono tau. Naʻa ne pehē leva, pau ʻoku mālohi ange pē mo moʻoni ange ʻa Taufaʻātahi mo hono ngaahi ʻotua muʻa ʻi he ʻOtua ʻofa naʻe fakafofongaʻi ʻe Sīsū Kalaisi heʻene pekia he kolosi, ko ia naʻa ne pehē ke toe fakapapauʻi e meʻa kuo ne kamata fakakaukau ki ai. Naʻe fekau leva ʻe Tāufaʻāhau ʻa Pita Vī, ko e faifekau Kalisitiane, ke hopo ki tahi ʻo ukufi hake hono tau. Ka ne ʻosi tui ʻa Tāufaʻāhau ia ʻe pau ke tāmateʻi ʻe Taufaʻātahi ia e faifekau. He kuo mahino ʻoku mālohi ange pē mo moʻoni ange ʻa hono ngaahi ʻotua muʻa ʻo kau ai ʻa Taufaʻātahi ʻi he ʻOtua ʻo e kau Kalisitiane. Ne hopo leva ʻa Pita Vī ki tahi ke ukufi e tau ʻo Tāufaʻāhau. Naʻe hoko atu e folau ia ʻa Tāufaʻāhau ki Haʻano, he naʻa ne tui ʻe pau ke tāmateʻi he fuʻu ʻanga ia ʻa Pita Vī. Pea kuo tāitō e laʻā ʻo kei fai pē ʻa e ʻilokava ʻa Tāufaʻāhau mo e kau Haʻano. ʻIloange pē kuo ofongi mai, ko e faifekau ena ʻa Pita Vī kuo hake mai mei tahi mo e tau. Ko e kemo ʻa e meʻa hake ʻa Tāufaʻāhau ʻo tali ʻa Pita Vī mo ne fakamoʻoniʻi taʻetoeveiveiua. Tā ko e fuʻu ivi naʻa ne fokotuʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua mei he kolosi ʻoku ʻikai fakatataua ʻe ha toe ʻotua muʻa pe ko ha toe ʻotua kehe. Hikinima hake ha taha ʻoku ne fiemaʻu e fuʻu ivi ʻo e kolosi ke tui pīkitai ai kia Sīsū Kalaisi ke hao mei he kovi mo e ʻauha taʻengata. Sai, tau lotu pea mou angimui mai fānau. Mou kuikui. ʻEiki Sīsū, hāʻele mai mo e fuʻu ivi, liliu moʻui hoʻo kolosi, ʻo tokoniʻi kimautolu ke mau tui pīkitai ki he ʻAfiona, pea mau ʻinasi ʻi he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻomi ki he malanga pongipongi ni.